Nyob zoo nawb, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov viv cov ncaus txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces, tau peb hnub no ces ntuj los los nag kawg na, los los nag kawg mus ua tsis laib dab tsi li yom. Mus ua tsis laib dab tsi li ces hnub no zoo nkaus li ntuj ka zog lawm yom, ces yuav npaj pais cog es ob peb tsob ntoo, ua lawv ib qho yub ntoo me me aiv rau nram, rau ntawm lub vaj ntawm no na. Ua lawv ob peb tsob yub ntoo me me no no ces yuav muab rho mus cog tim teb na. Npaj lub pob tawb no na, npaj lub pob tawb no mus rho rau hauv na. Peb mus rho cov yub ntoo ntawm na, rho cov yub ntoo peb yuav mus cog yub ntoo tim teb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Mus rho cov yub ntoo pais cog na. Ua ntawm no ua tsis laib ntau yom, ntawm no ces ua lawv qho me me no xwb. Vaj fab kawg nkaus na, ob no los los nag ces ua zaub los tsis zoo, ua dab tsi los tsis zoo yom, ces tsis tu nroj lawm yom. Tsis tu nroj lawm ces ob peb hnub no fab fab kawg lawm na, ces yuav muab cov ntoo no rho tsuag tas ces yuav npaj yuav rov qab muab tshav yuav ua zaub thiab na. Cov yub ntoo na no, cov yub ntoo yuav coj npaj mus ua tam sim no lawm na, tsoom phooj tsoom ywg na. Ntawm no ces ua lawv qho me me aiv li qhov nej pom no xwb yom. Wb ua cov ntau ces nyob tim teb lawm na, cov ntau ces nyob tim teb lawm tab sis mas tseem tsis tau tuaj. Cov tid tej zaum ua kaum dawb vog lawm los, cov tid nws ua tom qab zog cov no yom. Cov no ces xub ua lawm ces cov no twb zoo zoo cog lawm na, twb zoo zoo cog li qhov nej pom no lawm ces yuav npaj mus cog na. Rho cov yub ntoo no mus cog na, nws zoo zoo cog lawm yom. Rho li no na, rho li no, rho li no na, rho kom lawv ib tug tug li no na, rho ces npaj yuav mus cog na. Ob no ntuj los los nag ces mus tsis laib qhov twg li yom, nyob tsev ib hnub ib hnub xwb. Tab sis hnub no kuv cov ntoo no twb zoo cog li no lawm yom. Twb zoo zoo li no na, twb zoo zoo cog li no lawm ces yuav npaj mus cog lawm na. Rho tso, yuav npaj pais cog tim teb na. Ntuj los los nag lawm coj mus cog nws thiaj li ciaj zoo, nws thiaj tsis tuag na. Xyoo no npaj seb lwm xyoo puas laib cog na. Thiab yog hais tias leej twg xav li yog tias lwm xyoo leej twg xav cog no ces hu na. Xyoo no npaj ntau kawg nkaus na, xyoo no yeej npaj ntau kawg nkaus, yog tias lwm xyoo leej twg xav tau yub ntoo cog no ces hais na, hu rau kuv na, hu rau kuv. Kuv muaj ntau kawg na, xyoo no kuv ua laib ntau kawg nkaus. Cov ntoo ob xyoos los muaj na, ntoo ob xyoos los muaj, cov ntoo nyuam qhuav ua cov ib xyoos los muaj na, cov ntoo loj ntoo me los yeej tau ib yam nkaus na. Npaj yuav pais cog yub ntoo tim teb na, tsoom phooj tsoom ywg na. Rho lawm ib qho li qhov nej pom no na, rho cov yub ntoo yom. Rho lawm cov yub ntoo ib qho li qhov nej pom no yom. yuav npaj pem coj tim teb na tsoom phooj ywg na. Rho lawv ib qho npaum no thiab yom, lawv lub pob tawb no ib tawb na. Lawv lub pob tawb no ib tawb lawm ces yuav npaj mus cog tim teb na. Cov no yog cov ntoo loj na, cov ntoo loj ntoo es twb cog tau ib xyoos no na. Tseem tshuav cov ntoo ib xyoos no yom. Cov no tshuav ntau tshaj plaws thiab na. Tshuav rau pob pem no lawm na. Cov pem no kuj tseem yog tib si yom. Tshuav ntau kawg na.